engaki eri nabo borai 2017 mpaka 2022 mwasira buya sana ondete yo twaetanete ondete yo tuomanete naende no mwatebete ndatimuka nanti taso moyo mo kateba tigada atimuka naende engaki ende mugocha kondengereri naende no mwantimukia tingi weti bobe mwakora buya ekangari baga abana bari gukina nje no mungina twabarerire bono babera abanene no na masomo na tigete naende nanyora ribaga naende kameta masomo kometa neyo naende omungi ongeiro bokima igo bono naitiro bokima naende biyana moroti naende gakiende montige gatindi gocha gwate kamo gocha kondegereria gose bono igo mbuya mono sana mina washukuru sana kobakera buya mono naende tanyare gwaka buya mono ikiagera nonye natimukire nainche jangaribaga ngachikorere ng'asi ntakorete buya naende nchenchi taigo igo nainwe kabaribaga mukareta oyonde ekabaye opportunity korangire ng'akemosi noyoroni more buya taigo igo igo inero ne ya muhimu igo mbuya mono sana nje wontagete tobwaterana gochimotwa una more igangese mwenderete kobeka amagisi yori ororo na odia kemosi nkiakorete mwenderete kobeka amagisi moisodegana igo omochumbo minta agote omochumbo ito agoteba ng'abone ngaki yaikire abantu mokobeka amagisi nachaika abatebi ng'a kemosi echate nebinta akorete merate aorokie binta akorete neri agoteba igo nechipasi chiana imokiri 10 obekire abantu oikire Nairobi iwaitaiga amagendero igotitenenete ase kinakorete naende nakiagotumeka naende bwebete igo bono egete etanganite komoteria natenenire ase chipasi chiri chiana abeka abantu akaira Nairobi na Meru chitaya chiane nabegete iga bwangire gochiokia naende ninchentene no mumbekera amagisi ng'irane erindegere nchiokia taigo igo mata ari nyegesa twabegete gose nabegete institute nero noere taraba abana chipasari basororo nchentene no mung'iranie mbaye chibesa chichieto erindegere basome taigo igo tindatebeti biringo chagotena nyuma ere ntutagete tumosegete achatenene na rero natenenire nyuma ye kanisa koyesira aitaiga amagisi ere narigaiga basi igo mwenderete kobeka amagisi abantu bamika nje otagete mbasabe tiga tusaberane nere tomoeribaga nonye narakire iga namwaribaga tachatamere ng'anke mosi ominyokia kagocha gokora emeremo gichiko moita tatebange mosi taigo igo naende moisonde natotebuya sana namotegerekera are n'abantu bamito agateba ng'etimu nero yake mosi n'abantu bande baikire bakonya gotenga one time agateba ng'a igo nkobasaba bagende goteba one time mone erindegere naende narete ebinto nje bono nyegantebire netebe one time tigoteba one time erindegere ebinto biwe wesi mugirango onye kemineti kuno omochumba atotebia omonto oria oyo ochango kwande ribaga naende omoteke kemosi gateba onye kemineti kemosi goteba one time erindegere ebito omochumba itari ore bicha natebire one time twaigwananire erindegere ebito bicha iga abantu baminto icheko bakera mbuya mono motwana inche nechokire chikure echi nonde ekeroki obochumbe kerogo ngeo naende gochikorigia obochumba yesu akirete toirane totabokie ekero kamora orenga na isaneire komenta gochioro tigoiga igoro igo torakore gasi iyo apart from West Mugrango abantu bamito na intu bono yaikire ngaki bunege sakunta gete kobasorora toichamo bunege saku twechoke tugwenere tutige gosekwa ng'amugusita bwati chikura kiramuiro bo president ntoigwanaine omugusiga abwate chikura 2.5
lakini obokongu twatwarire itogo ikenga kiye chikura twabagana twaraira nke twa William Ruto nke twabande nke nchikororekana, lakini ase igakiri na intwe igaiga ntobwatu omwana oito okoruku Fred Okego Matiang'i ogochigotenena ase ekerogo kia opresident namaiga aye nang'amba retere wanjira namaiga aye mwaitabira amaiga Fred Okego Matiang'i nenga kege goikege ntanga na kerogo ngokorandeki nkorunde taibo igo twesi twatebire ase omwana oyo ito na itu tutage tukorobera nyuma erindegere gegoika 2027 tokoreki togwenere tekonyarikana abantu baminto na itu chikura chetu twanya kuira isiko ase gakieria na ije nona aringa somo sikoyo William Samoei Ruto chikura ana murigere tichinyinge sana nchi arengo ngata komenta chigaika pakike wokiana akagera kigagenda taiboigo bole garoto wochigori twaro sirie serikali umaite twaro setingenere tayayere bwe na ije serikali ina akoreteki garosi akage kerogo kyobo assistant minister ngatebe kina mongoira twaswa kotini ekoti gakirusi nganyarenda mbange buye igange kerogo kende kiye igambe ange n'abantu baminto inkirete mugasolimo manya koranga kemosi utumiro wambasada kuchigani oro ngachikorigere lyanga jukwana n'abantu baminto kababoli gane yeboli neche gwenere gatebaya oyo gata etukondusia sabantu baminto erindegere tinyara kuba konya ngakana ngobe na akorete onyengendo nangore oninda na kerogo kyobo ambasada abantu baminto tigamba tebi ikebwate rieta lakini ikebwate esiko ekero moneno lyata etogo rusio limo igoro mwaroche omwana itunara okoroku Jacqueline Kenani orekonye deputy ambassador ya South Korea igoro liruba ilyatete igoteba ng'oyo orusi gwororo batumire omonto mong'ao esa ulino mosani onegachete kong'akeranga motebono kende geo torao konyo munguru torao sabe tuiwana ini igo bono nje nakebete se unarote ng'a keroge ekyo ikerandusie ase abantu baminto ntonyara kubakonya bone ngakiaikire chikura bono chiabere irange nchigotegete kubaboria abantu baminto esa iga y'omugusi ntogenderete kuyebanga n'omusi Fred Okego Matiang'i umutinyi uyo tarahera ngoteba turi esa yeri tugota gutinena umugusi bwensi tirindegere tokoreki tubeko chikurororo mwari wanje tumusabere mwari wanje na itu tumorunyuma mwari wanje gewe ikenga kie yimubwate bibande mubwate chia chifota askari twensi pito moro bere korunyuma yaye teboigo na kie kogera ngotebia baranya abaitu barororo aba bari gokia asali moino inugendera ali ase muri bobe mbuya more ekiagera konyora murosoya lakini gegote wikenga kirimo koreki muiraneka taiboyo na muisoda abantu baguse tuwa chipasi chiarwe tusiago se 150 chikaira abantu arayari State House lakini kimogo ita State House yaria na inu moko egwento geketu abatebi mwari kwa egwenu 100 erindegere na inu mogo te mwaru bedia abantu kimwa ibirwa ali moko egwesa ngenga iributisa 500 mwai wegento gekieto na ndi kimwa chio tuiko bakani mo endororo kimwa rurororo mwai kire igaiga mwai nyorangu omwando bwo musino koreteki noro no mwando bwo musitu atebire no yekerenga kiria ikire toche nkaiga irindegere twesi tubwaterane turwana ine mbare nga mwatebire na ende toche gaiga tochangere kanseye jente bifrede Matiang'i aitaere ko monyene erinda changira abakerestaba na ende mwachire momo sabere na ite go sabera more mutuga igo monguru wanje na ende tonyore ngakienda tokoreri baga. Kwa hayo mengi mimi nataka kuwashukuru, nataka kuomba tuendelee kuombeana ili tukiendelea kwenda mbele
Mungu ndiye aweze kutusaidia. Najua hii nchi haiko vizuri vile, iko mambo mingi ambayo haijatimika, na sisi tunataka kuomba wale viongozi ambao kutoka huko juu kwa rais, tunawakumbusha hata sisi upande huu wa Kisii, Nyamira, Kisii yote kwa jumla tulichangia ushindi wa rais yeye mwenyewe, na hata ukiangalia vizuri hatujapata ile share ambao tulikuwa tunahitaji kupata kutoka hapa. Ukiangalia katika viti zile za upande wa juu, upande huu hatuna kiti hata moja. Na hii serikali ambayo tuko nayo ndio serikali ya kwanza tangu tupate uhuru ambapo hii jamii ya Kisii imenyanyaswa sana. Na mimi nataka kuwaomba watu wetu ili iwe funzo, tukienda mbele tuweze kujumuika pamoja, tushirikiane ili tuweze kutengeneza serikali ambayo itasaidia hii jamii yetu ya Kisii. Na mimi nataka kusema hivi, wale viongozi wote ambao tulikuwa tumeshirikiana kutoka upande huu ili kuweza kuweka hii serikali mamlakani, hii serikali yote imewatupa nje. Ukianzia mimi, ukiingia huyu mheshimiwa Nyamoko, ameanzwa vitina tu. Hata wanataka kutoa yeye katika ile kiti ambao ni chairman ya ardhi huko bungeni. Na sisi tunawaambia wajaribu kung'oa yeye, kwa sababu sisi hatupembelezani na wao. Sisi ndio tunawaachili, na ikifika wakati ule tunasema ikifika 2027 hii serikali ya William Ruto ni one. Asante sana, Mungu awabariki. Asa ya mange kiatigera wa watu wangu